A la gente de hoy que está presente en este programa. Vamos a continuar con esta banda que nos acompaña en este programa. La estamos pasando bien chévere con la música y tratando de complacer a todos y cada uno de ustedes. Hay una cumbia que voy a dedicar para la gente que está presente, que viene a bailar y a disfrutar. Estamos aquí nosotros para bailar y gozar una cumbia. Esta noche para que voy a dedicar a toda esa banda que está presente, a la gente de la organización del barrio Fantasma y los hermanos de la que nos acompañan. Vamos a bailar la cumbia y el propio de la cumbia del grupo que va a dedicar para toda esa banda que está presente en este programa. ¡Vamos a bailar! El embrujo de la cumbia. Por favor, ahí va. Nosotros somos como la espuma. Vamos a subir. Ya que estamos arriba para presumir los niños sin corazón, el famoso el medio, chica Yeye, Axel, Maribas, el tremendo Guerra, ahí presente. Vamos a ver la sabrosa, el embrujo de la cumbia. Así sabroso. La cumbia, el embrujo. Vamos a bailar sabroso. Que viene bonita la luz del niño. Esta noche, dale sabroso. Esa es la letra nacional de eso para toda la banda ya presente. Niños Carreños, Juan y Gobernador Lázaro, que está presente. El embrujo de la cumbia. Ahí los señores sabrosos. Así sabroso. Ajá.
truco de la cumbia para la gente que hoy está presente en este gran programa. Continuamos con todos ustedes en la noche de hoy. Estamos celebrando a nuestra Virgencita de Guadalupe. Continuamos.